Jawˇmawˇ Miˬlaˬ g'uˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ. Yeˍsuˆ piˇ ve hk'a shuˍ piˇ la tuˬ, dawˇ law kuiˬ te leh ngaˬ hui co caˇ chehˇ. Cawˇ daꞈ cawˇ daꞈ hawˉ daꞈ hawˉ daꞈ. Maˇ moˍ maˇ moˍ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ chehˇ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui Gaˍlaˍtiˆ keu neˇ ve hkawꞈ ka naˉ 9, 10 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ, ka naˉ 9 te leh 10 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nyuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Te hpehꞈ ve hk'e, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ Shaˍlonˉ Moonˍdiˍ yawˇ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ te g'a ve hk'e daꞈ ve kanˉ htaꞈ te-oˬ. Nawˬ ga piˇ g'a ve chaw htaꞈ ga piˇ-oˆ. Nawˬ te g'a ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh te piˇ sheˍ. Nawˬ teꞈ chehˇ ve ceh ceh te piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ Caˍ Pawˇluꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ Liꞈ hpu taw chi taw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve lehˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ g'a nyuˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ te ve haꞈ jaˇ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ te g'a ve yoˬ. Teˇ kaꞈ te sha jaˇ ve yoˬ. Teˇ kaꞈ te nga jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, te haꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ la ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, shu ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui maˇ hpehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ hk'aw lo doꞈ keu taˍ leh, k'awꞈ te hk'awꞈ ga puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu awˬ pon dawˇ nyi leh shu htaꞈ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te piˇ ve htawˇ, shu caˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ kuiˬ lo hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, daꞈ ve kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shu g'aˇ hteꞈ nyiˉ tiˍ fawˉ tiˍ fawˉ mehˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve, ngaˬ hui lawˬ ve hk'e, ngaˬ hui laꞈ haˉ maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui puiˉ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui chiˇ aꞈ piˇ leh te chehˇ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ shu maˇ nyi mawˬ leh, shu k'oˆ guiˇ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma dawˇ i gaˇ i cawˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ te ve huiˍ jaˇ-oˬ, daꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ, shu awˬ pon dawˇ nyi leh te ve teˇ hpaˍ huiˍ jaˇ-oˬ tehꞈ dawˇ leh, chiˇ baˬ gaˇ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ, oˇ hk'e ve nyi ma teˇ hpaˍ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ca cawˬ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Pawˇluꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu chi taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ ve le k'o, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nyuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ g'aˇ maˇ nyuˇ leh, Kaˇlaˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui wearing tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve htaꞈ shu maˇ nyi mawˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te yaꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw daꞈ ve kanˉ oˇ ve htaꞈ maˇ k'awꞈ caˉ te gaˇ ve nyi ma cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve lehˬ, awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ piˇ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ g'a nyuˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve ceh ceh daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ chi law te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve le tehꞈ, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ te chehˇ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te ve chi a hk'e le maˇ heˆ tehꞈ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e, yaˇ ehˉ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ ve htaꞈ tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ taˍ paw la ve, uiˍ la ve, awˬ e teˇ nyi le cuˉ g'a taw piˇ ve, teˇ nyi le le yawˇ hui caˇ tuˬ awˬ pon g'a gu ve, teˇ nyi le le yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a te piˇ ve, diaper teˇ hpaˍ pa piˇ ve, yawˇ hui mvuhˇ cuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ tiˉ te keu piˇ ve, ca shiˍ k'oˍ piˇ ve, ca shiˍ hk'awꞈ ve, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ chiˇ ve, iˉ kaˆ heˆ piˇ ve, ngaˬ hui chi awˬ yanˇ daꞈ ve kanˉ chi ve te ve teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui laꞈ haˉ te leh laꞈ haˉ g'a ve laˇ k'o k'o, maˇ k'awꞈ heˆ. Yawˇ paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te piˇ ve chi awˬ, yawˇ ve a shaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ 10, 20 hk'awꞈ, 30 hk'awꞈ, 40 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te piˇ taˍ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te leh, laꞈ haˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ g'a htawˇ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ gu leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a le? Awˬ hawˉ lo awˬ lawn teˇ nyiˇ lawn k'awꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ, nyi ma yeˬ ve teˇ ceuˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, nawˬ htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ shu leuˉ leh nyi mawˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ hawˉ lo, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yehˇ leh loˍ ve chaw htaꞈ ga piˇ chehˇ ve tehꞈ nawˬ shiˍ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a tuˬ ve laꞈ shawnˍ lehˬ, nyi maˇ mawˬ g'a ve uiˍ jaˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui laꞈ haˉ maˇ g'a htawˇ kaꞈ, teˇ nyi mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ jaˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a tuˬ ve yoˬ. Hk'e nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve lehˬ, nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a geuꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ leh ngaˬ hui nyi ma luˬ leh, ngaˬ hui ca hpehˇ baˬ k'o, daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh maˇ k'awꞈ te k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ te k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a geuꞈ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve ciˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te yaˇ veuˬ. Awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a geuꞈ tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ oˇ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui shawˍ taˍ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ hk'aˬ teˇ yanˇ hpehꞈ la tuˬ ve naˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ shiˍ. G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, daꞈ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ law ve awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te yaˇ veuˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ lo awˬ lawn peuˬ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ laˇ taˍ ve Shaˍlonˉ Yuˇdaꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, coˇ caˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ, teꞈ chiˉ awˬ shiˍ awˬ nu maˇ g'a mawˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve, hpehˇ baˬ dawˇ haˍ ve, shi tawˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ yawˇ g'a hpuˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, suh ve naˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ chi taw taw coˇ caˇ ve htawˇ kaꞈ, hkawꞈ hk'awꞈ gaˬ htaˇ, uˉ nawˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ g'a taˍ ve yoˬ. Tawˍ daꞈ ve htaꞈ yawˇ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nyuˇ leh, maˇ hpehˇ baˬ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh te ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la ve awˬ shiˍ awˬ nu chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh yawˇ hpehˇ baˬ taˉ k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ sheˍ naˍ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw maˇ hpehꞈ la g'a taˍ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te yaˇ veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, te hpehꞈ ve hk'e chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te yaˇ veuˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te yaˇ veuˬ. Te hpehꞈ ve hk'e, nawˬ te g'a ve hk'e, nawˬ te hpehꞈ ve hk'e, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ yanˇ le le daꞈ ve kanˉ htaꞈ te yaˇ veuˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw, mvuhˇ shawˉ, mvuhˇ hpeuꞈ hk'aˬ teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te yaˇ veuˬ. Nyi ma nuˇ nehˬ nehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ yaˇ veuˬ. Lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ kuiˬ lo ga piˇ tuˬ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ nyuˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ yaˇ veuˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ piˇ g'a ve k'o, hpu shi mawˇ jeˬ piˇ leh, tawˇ yawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ g'a ve hk'e ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ yaˇ veuˬ. Ngaˬ hui shu awˬ pon bon lawˬ a veuˬ. Shu awˬ pon a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ a veuˬ. Leuˉ leh shu htaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ hpaˍ hk'aˬ ma cawˬ ve, shu htaꞈ ngaˬ hui maˍ piˇ a veuˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shu htaꞈ daꞈ ve kanˉ te piˇ a veuˬ. Pawˇluꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon k'oˆ taˍ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, a shu yawˇ ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ na lo k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te piˇ-a veuˬ. Yehˬ ciˉ k'awꞈ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le ga piˇ-a veuˬ. Yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve maˇ cawˬ leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ daꞈ veuˬ. Awˬ hawˉ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw, Pawˇluꞈ mehꞈ liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh k'oˆ leh yawˇ yehˇ taˍ ve tawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve leuˉ leh k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, ngaˬ hui leuˉ leh hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh yawˇ hui k'awꞈ shiˍ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ga daꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shiˍ la ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ ve, teˇ g'aˇ awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ te daꞈ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ uiˍ la mvuh la leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kaꞈ shu chiˇ nyi ve hk'a shuˍ shuˍ, leuˉ leh leuˉ leh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ daꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ngaˇ chu taˍ tuˉ teh ve hk'a shuˍ, ngaˇ chu taˍ tuˉ taˍ ve htaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ tuˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ chu taˍ oˇ ve yawˇ toꞈ chehˇ ve htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Yawˇ ve awˬ g'euˆ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai. Caˇ leh caˇ, ngaˇ chu taˍ maˇ maˇ ngaˬ hui tuˉ k'ai piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'euˆ kaꞈ shaˍ te leh shaˍ heh la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Pawˇluꞈ lehˬ leuˉ leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ shu k'awꞈ nyi mawˬ la ve awˬ hk'aw lo caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ jaˇ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh leuˉ leh maˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve ciˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ chawˇ awˬ paˆ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve lehˬ, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ piˇ. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui co caˇ leh te puiˉ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ te ve chi lehˬ, aˬ hk'e le maˇ heˆ. Awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a tuˬ ve laꞈ shawnˍ chi lehˬ, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ dawˇ taˍ, ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ htaꞈ te htaˇ, laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ pa awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, a shu ve yaˇ k'a yaˇ, a shu ve hk'a yaˇ lawˬ yaˇ, a shu ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, a shu ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui te piˇ-a veuˬ. Leuˉ leh shonˍ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te-a veuˬ. Yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ caˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le le awˬ g'euˆ hk'a shuˍ uiˍ la maˇ la leh, awˬ bon cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi hk'e ma awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Nyi teˇ geh bon lawˬ taˇ shaˍ. A pehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui mvuhˇ naw Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ piˇ ve, ga piˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo dawˇ paw laˇ leh, shiˍ k'ai sha k'ai leh haꞈ shaˉ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ maˇ g'a nyi leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ceh ceh, nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh, nawˬ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ ve, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ ve, daꞈ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh nyi haꞈ shaˉ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve yaꞈ kuiˬ a nyi kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve baˆ hpehˇ laˇ leh, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon, shu htaꞈ nawˬ ve hkui paˇ lo shiˍ k'ai sheh k'ai leh, sheh laꞈ ga puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ teˇ g'aˇ le le hk'aw k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh leh nyi haꞈ shaˉ leh ga laˇ sheˍ. Loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, k'awꞈ caˇ leh ga piˇ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'o dawˇ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve nyi ma teˇ hpaˍ nawˬ caˇ leh k'awꞈ piˇ k'awꞈ na laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve awˬ leh hk'a gaˬ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh, nawˬ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ ve daꞈ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ k'ai sha k'ai leh uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'aw lo shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh hawˉ lo A pa nawˬ geh chiˇ mvuh leh teˇ geh lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.